umepiga uchawi wa pepo mchafu, umetuma pepo kiuchawi, toka nyoka, wachie kwa jina la Yesu, wachie kwa jina la Yesu. Achia kila ugonjwa uliopandwa, pepo unayegeuka kwenye mwili wake. Naona mtu mmoja mahali ulipokaa unasikia hofu kwenye moyo wako. Unasikia hofu imetanda kwenye moyo. Unasikia hofu imetanda kwenye moyo. Kama unasikia hofu kwenye moyo wako, kimbia hapa. Imetanda kwenye moyo. Imetanda kwenye moyo. Shandara baada ya masikita ya mania. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, kila pepo aliyeshika moyo wangu akatia hofu na mashaka kwenye maisha yangu, kuanzia leo linakataa, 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 linakataa. Kataa, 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 kataa. Hatukupewa roho ya woga, hatukupewa roho ya woga, bali roho ya ujasiri. Roho ya ujasiri, roho ya ujasiri iwe ndani yako kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya hatima yako, kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyekamata maisha yao, maisha yao, maisha yao, maisha yao, maisha yao, maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umevaa mikono, umevaa miguu, umevaa akili, umeshika mama huyo, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Rabatayamadia sheketere badia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka pepo mchafu, toka, mwachie miradi yake yote, biashara, hatima yake, iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa jina la Yesu. Hakuna ugonjwa, hakuna mauti, hofu ya mauti, hofu ya mauti, hofu ya mauti, hofu ya mauti. Ile mauti unayoiona kwenye ndoto, ile mauti unayoiona kwenye maisha yako, inaondoka, inaondoka. Pepo la mauti, pepo liyekaa kwenye mwili kutengeneza tukio la mauti, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka mauti, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Ugonjwa uliopandwa kwenye moyo, achia ugonjwa huo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie haraka, achia kila ugonjwa uliopandwa, pepo unayegeuka kwenye mwili wake, na kuapisha kwa jina la Yesu. Achia. Umepiga uchawi wa pepo mchafu, umetuma pepo kiuchawi leo kwa jina la Yesu. Naomba mama yake funguka, nguvu za Mungu ziwe juu yako. Walitia giza kwenye maisha yako, mikono yako, kila hatua yako wameishikilia, na mureo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shikie moyo, shikie moyo, shikie moyo, shikie moyo, shikie moyo, shikie moyo. Wamemtia mahali ambapo hawezi kutoka. Leo Yesu akutoe, leo Yesu akutoe, leo Yesu akutoe. Naona marafiki wawili baada ya kuharibu maisha yako wamekukimbia, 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 wamekukimbia. Hawawi tena marafiki, ni marafiki waliokuwa na tafuta hatima yako. Wamekukimbia, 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 wameacha, wameharibu maisha yako, wamekukimbia, wamekukimbia, wamekukimbia kwa jina la Yesu Kristo. Kila rafiki aliyetumwa kuharibu maisha ya mtu, yoyote ambaye ameingia ndani ya mwili wa mtu ili kuharibu maisha yako, sema leo ninakataa. Kila aliyetumwa
kuharibu maisha yangu. Kila aliyetumwa akapewa sura yangu, umbo langu, mikono yangu, ili atumie nafasi hiyo kuharibu maisha yangu. Kuanzia leo ninakataa kwa jina la Yesu. Raba sheketaya magia. Walibeba jina lako ili wafunge watoto. Sasa hivi katika ulimwengu wa roho, ewe pepo uliyepewa jina, uliyepewa jina kwenye mti mkubwa wa ukoo, akiwepo nyoka mkubwa aliyebeba agano la ukoo, na watoa. Yupo mfalme wa wafalme. Agano linavunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na watoa wanao, hawatafungwa na ukoo, hawatafungwa. Toka nyoka, wachie kwa jina la Yesu, wachie kwa jina la Yesu. Ewe nyoka unaishindana na njia zao, unaishindana na hatima zao, kwa jina la Yesu Kristo na kupiga kwa silaha ya radi ya moto. Natembea kwenye ulimwengu wa roho, naenda kule mikoani, ndiyo nawashukia mahali pao papigwe, mahali pao paharibiwe. Watoke wanaye. Achia kazi zao, achia miradi yao, achia akili yao, achia mikono yao, achia miguu yao, achia nyota zao, wachie kwa jina la Yesu Kristo.